holo pati ya kai feleji le lintsula ka le ya sepira urori be ki beisa holo le go di mabele rena o sa tlotsela pele ka ona mohlabele lo ka gore ke a bona bazalwane ke bona gore bazalwane ba thabile ebe ka ile go ena ka tswa mo ka 6 jwale re a hlabelela hai that pasela o tla bona kolokola sibusise re kibitsa masitati masilela a tlotsela a feleletse program ka part 2 hlabelela ayani sozelina Hallelujah. Ayisa qhubeka bazalwane. Sebashilo ukuthi masilela sibongo. Siyabonga bazalwane. Manje nazi Sunday school ni right bazalwane. Amen. Izani omunye ayofaka.
Sicela youth